Tipra Motha Santirbazar bedekni bwkhaktwi juda juda ADC village amchaio bodolni bana kailaikha Mothani adongrok. Bwskango ADC chongmani naharwi juda juda bodolni bising kholobo ongkhorwi aoimungo ongkhorlaijak. Aboni bere joto regional party rokno thanchakna kok kwcharkha Bubagra. ADC chongmarino bodolno kwrak khainani bagwi Tipra Mothani bwkhak Santirbazar bwkhaksini Debipur, Kathalia, Monpathor, Birchandra Nagar Hati, Potisori ADC village amchaio bodolni bana kailaikha. Tini o samung bwtango BJP bodolno yakarwi kisa bororok Tipra Mothani wngwi samungbo tangkha. Obo haino sakha kokthumni bisingtwi. Borok sakha Bubagrani phunukjak lamano hamjagwi borok Bubagrani bodolo wngwi samung tangkha. Bodolni adong sakha, obo hai samung bwtang phainai salobo tongnai. Bwskango ADC chongmarino joto regional bodol rokno thansa khlai samung tangnani bagwi kok kwcharkha. তরফ থেকে 26 বীরচন্দ্রনগর কলসি এডিসি কনস্টিটিউয়েন্সির আন্ডারে আমাদের যে এলাকাগুলি আছে, সেখানে আমরা তিপ্রা মথার ফ্ল্যাগ গাড়িয়েছি। তো আমাদের প্রথম উদ্দেশ্য ছিল যে আমরা সবগুলি এরিয়াতে, যেটা বীরচন্দ্র কলসি এরিয়া আছে, সেখানে পুরোপুরি মানে আমরা ফ্ল্যাগ গাড়িয়ে শেষ করব। কিন্তু আজকে শুধুমাত্র কাঠালিয়া, দেবীপুর এবং বীরচন্দ্র বাজার এবং মনু বাজার, তার সাথে আমরা প্রতিশ্বরী বাজারে আমরা ফ্ল্যাগ গাড়িয়েছি। এবং আগামীতে আমাদের যে এডিসি ইলেকশন হতে আশা রাখছি যে তিপ্রা মথার যে মহারাজার যে বার্তা, থানচার বার্তা, যে ইউনিটির বার্তাতে আমরা আগামী দিনে ভালো ফলাফল করব এবং আশা রাখছি যে অন্য যে রিজিওনাল পার্টি আছে, আঞ্চলিক দল আছে, মহারাজার থানচার বার্তাতে ওরা কাছে আসবে এবং আমাদের সাথে ঐক্যবদ্ধভাবে লড়াই করবে, এই আশা রাখছি। নমস্কার। আমার নাম প্রসেনজিৎ মগ, আর আমার কয়েকজন সঙ্গী সাথী আমরা ত্রিপুরা মথাতে এই প্রথমবার। আমরা গত ইলেকশনে আমরা বিজেপিতে আসলাম। বিজেপি থেকে আমরা কোনো কিছু হেল্প না পাইয়া আমরা এই ত্রিপুরা মথার কাছে, রাজার কাছে আমরা আইছি। রাজার আদেশ অনুসরণ কইরা আমরা খুব ভালো লাগছে। এই জন্য আমরা রাজার অনুসরণ করতে চাই। ত্রিপুরা মথাতে আইছি। তো আছি 700-800 জনের মতন লোক আছে। আমরা আইছি, এখান থেকে আইছি। Rokno khakchangma hambai. Tini Santir Bazar Tipra Motha, 26 Birchandra Kolsi ADC ni constituency area o Bubagrani Tipra Motha, je bung bini twi phang bai, tini chwng buskang ADC o bachanai election o. Aboni bok panda o chwng tini chwng ready wngkha. Tini chini Santir Bazar Tipra Motha joto youth rok Bubagrani dage mono kha kaiye Santir Bazar Birchandra Kolsi ni area o tini Birchandra Mono, Mono Bazar, Kathalia, Debipur, Potisri chwng bwdwi khe guraiye flag kailaiha. Second time chwng tre kainai. Tei chwng first time ha o chwng bo Tipra Mothani flag tini kailaiha. Chwng second day continue bwdwi khe cholaiye thangnai. First time o mane rajniti hwnkhe phamani mane aini life o bo bono first political o, karon kuno political involve kwrwi kho. Ar phaini aswk je proud feel khe ma tongha je chini twi phang se Maharaja hinkhe je keha borokno bo chwng biswas khe mani motwi kwrwi, boni Maharaja ni saka o tei keha bo bwdwi khe chongmani ma, Maharaja ni saka o tei bwdwi khe maya khe mani ma, jati chini Tiprasa no twi khuknai hiye mane samuni hisabe o tangye khmukye borokno proman rimani ma borok bo chwng bono kha thwiye bini loge o jehetu chwng rajniti khenai ba chwng bono bari khakchangye ma tongha. Naimo Tipra Motha single lorai khenai. Chini India o je ain tongmo, constituency je ain tongmo, aboni khe chini Maharaja, chini Tipra Mothani chairman, bung twi thenai chwngno, chwng kuno bai alliance bo thangya, chini jaga o Tipra Motha o je alliance wng chunai tongnai, bang Tipra Motha o phaimio anytime, abo chini Maharaja, chini Tipra Mothani chairman, bung welcome khe tong anytime. Singyo Santir Bazar chini Tiprasani area o je 26 Birchandra Kolsi ADC amchaini je tongnai, buskang ADC ni chongmari o Bubagrano loge rinai hiye phainaima chini ro Santir Bazar ni area Birchandra Monu local ni je chini kichu mok bondhu rok tongo, bang tini khakchaya jono party thaio, bangni mung koi ekta ang sanai, poila Prosenjit Mok, Monu Bazar, Suhag Riang, Naisani Mok, Khatong Jamatia, Deepak Debbarma, Ankit Mok, Sukanto Mok, Sultan Mok, Prodip Mok, Nipru Mok. Borokno khabai khubai lamsao je chini Bubagra loge o chwng samung tangnai hiye buskang ADC o chwng Tipra Mothano successful bo khenai fulfill phungnai hiye chwng uansukgo. Hambai. Tini o samung bwtango Tipra Mothani adongrok kuthumlaima jai khe nukjakha.